Goedenavond, dames en heren. Ik zie dat u allemaal aan de oproep gehoor hebt gegeven om vanavond op uw betaalde stoel te komen zitten. Ik moet even u iets vertellen. En dat gaat over het gastenhoes wat ik vertegenwoordig als voorzitter. En wij bestonden twee lustra, 10 jaar. Het eerste lustrum hadden we wat groots gevierd. Het tweede dachten we, dat moeten we ook doen. Maar zoals het in het wereldje van het artistieke gaat, daar is de inflatie niet in overeenstemming met de inflatie die er in het dagelijks leven heerst. Het gevolg is dat alles zo duur werd dat we ons geen dure producties meer konden permitteren. Dus we hebben de huig verhangen en we zijn allerhande dingen gaan doen die we eigenlijk zelf organiseren met mensen uit de buurt die kunstzinnig zijn. En het cadeautje kwam er toen ik een aantal mensen vroeg: "Kijk nog eens of we iets groots kunnen doen. Iets wat lijkt op datgene wat we bij de herdenking van de bevrijding van Horst hebben gehad." Dat heette toen de Horster Revue. Vergaete doe je dat noeit mier. En wij hebben toen van die mensen het groene licht gekregen en gezegd: "Jullie krijgen van ons dat cadeau. Wij organiseren voor jullie een revue met Horster mensen, Horster artiesten." U hebt er al een heel klein beetje muzikaal van gehoord. "En dat bieden wij u aan, maar er is een voorwaarde: de gemeente moet meedoen." Nou, de burgemeester met zijn college die zei: "Oké, wij stoppen daar een flink stuk in." En dat was nog lang niet genoeg. En toen is er een clubje ontstaan. U kunt het op bladzijde 11 lezen van het programma. Ik zal de namen niet noemen, want er zou ook iemand kunnen vergeten die achter de schermen ook veel verdiensten heeft gehad. Maar u kunt het daar zien. Die hebben gezegd van: "Wij zorgen dat het Horster bedrijfsleven jullie dat cadeautje aanbiedt." Nou, bedankt dus. Ik mag het niet lang maken, dus ik heb alleen nog maar even tussendoor wat huishoudelijke mededelingen voor u. Want u hebt uw stoel goed betaald. We willen u daar deze voorstelling voor aanbieden. We willen u ook een beetje vrij houden vanavond. Niet te overvloedig, want anders zou het cadeautje niet betaald kunnen worden. Maar toch zodat u straks kunt zeggen: "Wij gaan voldaan naar huis." Na afloop zal de zaal en de foyer open zijn. Als u dat wilt, tot 2 uur, dat mag tegenwoordig. U kunt dan gezellig onder elkaar nog wat kletsen. U kunt de inwendige mens versterken met een drankje en een hapje. En er zal muziek zijn. Niet deze muziek, want aan het eind van de avond hebt u die al veel gehoord en zult u er ook veel van genoten hebben. Maar dan zijn de mensen wel uitgeput, zeker bij deze temperatuur. Ten overvloede vraag ik u om in de zaal niet te roken. En wat mij betreft, dames en heren, moeten we het niet langer maken. Ik zal het op zijn Horster zeggen. Er was even een kleine enquête gehouden. Moet ik dat nou doen in het Nederlands of moet ik dat op zijn Horster doen? En dat kwam op 2-2 uit. En dus heb ik het maar gezag van: ik deej het ierste stuk in het Nederlands, maar nou zeg ik: wat mij betreft, moge we nou beginnen. Dank u wel. Welkom. Hooggeacht publiek van Horst Amerika, Griensveen, Melderslo, Meterik, Hegelsom en omstreken. Het is mij een hoge eer u te mogen aankondigen de grootste, indrukwekkende, adembenemende en toch leuke show met... Beste minse, goojenaovend. Ik zal dat Hoog-Hollands mer efkes vertale. Ich wil dus zegge, as geer ein bietje meidoot, dan wuuert 't eine leuke aovend. Dao doon ein hiel väöl minse aan mei. Mer det zulle v'r waal zeen. Ze staon trouwens in 't programmabökske. Deze avond kunt u genieten van hoogstaand amusement, van verrukkelijke wijsjes en onwijs leuke danspasjes. D'r wuuert dus gedans, gezónge en gepraot. Gewoon plat. Plat Horst. En het is mij bovenal een hoge eer u te mogen aankondigen de ongeëvenaarde, onweerstaanbare... Het is bès waal ein aardig programma. Ge moogt d'r mei lache, mer aaf en toe kónt ge d'r ouch mei beuke. Ik haop det ge eine sjoone zakdook bie uch höbt. Ik hoop dat u zult genieten van de prestaties van deze ongeëvenaarde artiesten. Het zien allemaol doodgewone Horster minse die hope det ge 't leuk vindj. Ge moogt gerös aaf en toe eine kier klappe. Det hulp. Hoi, waal. Wo ge ouch ziet of ouch zit, Horst laot van zien laeve neet los. Horst weurt ouch gevange, ge blieft trök verlange nao de pleine, de Moelberebos. Det speciale geveul, in band mit Horst. Gaot ge nao Horst, dan gaot ge nao hoes. Wo ge ouch ziet of ouch zit, Horst laot van zien laeve neet los. Horst weurt ouch gevange, ge blieft trök verlange nao de pleine, de Moelberebos. Det speciale geveul, in band mit Horst. Gaot ge nao Horst, dan gaot ge nao hoes. Tösse Venlo en Venray blief ge ouch zelf, die kónne neet aan Horst tippe, nog neet veur de hel. Ge kent waal de minse en ze kenne ouch, ouch taal joviaal, al klink ze mei rauw, mer ze moge 't hure, ich zing oet volle bors. Ich bin van Horst, ich bin van Horst. Wo ge ouch ziet of ouch zit, Horst laot van zien laeve neet los. Horst weurt ouch gevange, ge blieft trök verlange nao de pleine, de Moelberebos. Det speciale geveul, in band mit Horst. Gaot ge nao Horst, dan gaot ge nao hoes. Ouwe statige tore, dae zeet ge van wied. Es ge 'm weer zeet, dan wèt ge det ge d'r weer haos ziet. Ge kent d'r de waeg en elke plek. Ge merkt elken daag det ge d'r iets neejs ontdekt. Ik bin blie d'r te wone en ik zing oet volle bors. Ik bin van Horst, ik bin van Horst. Wo ge ouch ziet of ouch zit, Horst laot van zien laeve neet los. Horst weurt ouch gevange, ge blieft trök verlange nao de pleine, de Moelberebos. Det speciale geveul, in band mit Horst. Beste Mart, je zult wel denken: wat nou? Een brief uit Australië na al die tijd? Sorry dat we zo lang niks van ons hebben laten horen. Maar je weet hoe dat gaat. Behalve kerstkaarten schrijf je niet veel als je zo druk bent met de opbouw van een bedrijf. That's life. Maar nu hebben we groot nieuws. We komen naar Holland. Het is nu ruim 30 jaar geleden dat we naar Australië zijn geëmigreerd. Toen waren we jong en hadden we grote plannen. We hebben met hard werken ook veel bereikt. Maar al die jaren bleven we toch aan Horst denken als aan thuis. Als we een feestje hebben op de Hollandse club, halen we vaak herinneringen op. Er wonen hier verschillende mensen die destijds ook uit Horst zijn weggetrokken. Riek Sanders, Verbeten Piet z'n vrouw. En Pierre Wijnen, misschien herinner je die nog. Die Pierre heeft hier verschillende schildersbedrijven opgezet. Och, we hebben het hier allemaal wel goed, maar af en toe heb je toch heimwee naar vroeger en thuis. Home, sweet home. Onze kinderen, die kennen geen Sinterklaas en we vieren hier Kerstmis in de hete zon. Ze kennen geen Horst en geen Horster. Ja, ze verstaan het wel, maar er zit veel Engels tussen. Doorheen. Nou? Bij de kinderen. You know. Hoe gaat het met jullie in Horst? We zijn ontzettend nieuwsgierig. Nu, na al die jaars, kunnen we eindelijk eens op vakantie komen in Horst. De kinderen zijn nu groot. Andrew is getrouwd en heeft twee kinderen. En Marie is nurse in de hospital. En William is naar de heegschool. We hebben gespaard en de kinderen redden het wel zonder ons voor een tijdje. Op de farm komt Andrew passen. Die heeft zelf een grote farm in Adelaide. We komen met de plane. Dat is wel even anders als toen met de boot. Dat was goedkoper en we konden met de vracht mee, zal ik maar zeggen. Australië is ons nieuwe vaderland geworden, maar Horst en Holland blijven ons moederland. Het enige wat ze hier kennen van Nederland zijn de molens, de klompen, de tulpen en Cruijff en Ajax. En tegenwoordig ook Van Basten en Oranje. Is Wittenhorst ook nog altijd oranje? En zijn ze nog altijd zo goed? We are the champions! Horst, we komen eraan. We hopen dat je ons een beetje rond wilt leiden, want we zullen Horst misschien niet meer terugkennen. Groetjes en see you later. Ik veul dök den drang, die deep binnenin, de anger kant van de wereld bès te wille zeen. Hors, o mien Hors, zo wied, ge ziet zo wied. Het verlange nao Hors, dat knaagt en dat biet. Dao aan de rand van de pier lik ein diel, ein diel van mien laeve. Hors, mien Hors, al zie de ouch wied, mit ow bin en blief ik verwaeve. Ik heb dat verlange al zo dök bestreje. Met geveul, maar ok met verstand. Toch blief 't verlange nao 't verleje. Dat is en dat blief 'ne sterke band. 't Giet ós waal good hie. We zien wat gewore. We hebbe veer en ouch hiel väöl land. Mer det ene geveul vèlt neet te verklaore. Det zit in mien ziel en neet in 't verstand. Ich veul dök den drang, die wied binnenin, de anger kant van de wereld weer ins te wille zeen. Hoos of neet hoos, zo wied is 't zo wied. 't Verlange nao hoos, det knaag en det biet. Dao aan de rand van de pier lik ein diel, ein diel van mien laeve. Hoos, mien hoos, al zie ge ouch wied, mit uch bin en blief ich verwaeve. Hoe groot en hoe greun zien de buum op 't Wilhelminaplein. 85 jaor geleje wore ze nog klein. Sliep de kerktoreklok nog aal ein kerteer. En zitte ze bie Van Heijstel weer vroeg aan 't beer. Dinke aan hoos maak mien gemoed zo zwaor. Hoos op mien hoos, ich wou det ich d'r waor. Ich veul dök den drang, die wied binnenin, de anger kant van de wereld weer ins te wille zeen. Hoos op mien hoos, zo wied is 't zo wied. 't Verlange nao hoos, det knaag en det biet. Dao aan de rand van de pier lik ein diel, ein diel van mien laeve. Hoos, mien hoos, al zie ge ouch wied, mit uch bin en blief ich verwaeve. Ich zeuk in gedachte nao beelde die ich herken, mer ich bin gein kind mier en ving d'r haos gein. Op aerde kóns have mit hölter sjatse, bal goeie, renne en fietse nao alle plaatse. Heimweegeveul, det verlange deit pien. Heimwee nao hoos en weer kind wille zien. Ich veul dök den drang, die wied binnenin, de anger kant van de wereld weer ins te wille zeen. Hoos op mien hoos, zo wied is 't zo wied. 't Verlange nao hoos, det knaag en det biet. Dao aan de rand van de pier lik ein diel, ein diel van mien laeve. Hoos, mien hoos, al zie ge ouch wied, mit uch bin en blief ich verwaeve. Ich wil uch umerme en trök in uch sjoeët. Trök nao dien tied toen ich vertrok mit de boeët. Ich wil uch zeen veur ich veur altied vertrek. Mien vrinde van vreuger, waomei ich hoos höb ontdèk. Hoos op mien hoos, mien geveul is zwaor. Hoos op mien hoos, ich wou det ich d'r waor. Ich veul dök den drang, die wied binnenin, de anger kant van de wereld weer ins te wille zeen. Hoos op mien hoos, zo wied is 't zo wied. 't Verlange nao hoos, det knaag en det biet. Dao aan de rand van de pier lik ein diel, ein diel van mien laeve. Hoos, mien hoos, al zie ge ouch wied, mit uch bin en blief ich verwaeve. strek mieë gewaer of gen waer. Ónger de buum van 't Wilhelminaplein. De hoege linde ritsele mit häör blädjes, veer fluustere en ritsele mit ós sprötjes. Ein bónte mengeling van geure en kleure, van krumkes en minse, kletse mit vrunj en bekende. Wat eine sjat van eine baby. Wat wuuert dat kind al groeat. Och, noe kump d'r aardigheid aan. Krek zie vader. Jao, drinke deit good. De zon sjient door de hoege buum op terrasjes vol minse en Meerdallers. Noe jao, die mótte toch ouch örges hin? Op de trap van 't gemeintehoes zit de spijbelende scholier mit ein ieske en geft ein vermoeide vrouw häör veut rös, terwiel ze geniet van ein bruudsje hiering van Eduard Frans. De merkluuj, die prieze hard häör ware aaf. En dan kómde toch weer thoes mit get wat ge neet nudig hat. Hoege linde ritsele mit häör blädjes, veer fluustere en ritsele mit ós sprötjes. Op de mert huurde 't lèste niks. Zeg, höbs se 't al gehuurd van d'n Oer? En wèt geer ouch al wie... Weite we niks, dan zègke we wat. Verhaole in geure en kleure. Wo rook is, is veur. De hoege buum ritsele mit häör blädjes. En hoege buum vange väöl wind. Weej graaie in bek mit klier, zeukend nao de juuste maot en de juuste kleur, die d'r natuurlik net oet is. Weej kniepe in appels en in pere mit kennis van zake. We mótte ten slotte allemaol op de kleintjes lette. Priesbewust, kwaliteitsbewust, jage op koopjes. Wie zaet det winkele gen wirke is? Ritsele, ritsele, ritsele. Zeg, zeet al bie de kiesboer gewaes? De belaeg is in de aanbieding. Ah, haw ich det mer gewete. Ich höb net kies gekoch bie de Aldi. Jao, det mós ich toch zeen, want dao is de botter 40 cent goodkoper es bie de Edah. Mer bie de Edah, dao mót geer dees waek de frisdrank haole. Op elke krat, ein fles gratis. Ich bön d'r extra veur mit d'n auto gekómme. Jao, mit de fiets is taengewoordig gein doon mier. Ich mót nog nao Albert Heijn, want dae haet dees waek de melk aafgepriesd. En daonao nog nao Jan Linders, want dae guf 30% korting op de wasmiddele. Toch hendig, hè, al die supermerte. Kónne nörges vergelieke. Al höb ich d'r waal meujte mei te ónthalde waat noe ouch alweer wo goodkoper is. Mer jao. Ich neet. Ich voer die prieze oet die folders in, in de computer. Oh. 't Is efkes werk, mer hendig. Bespaart ein hoop geld. En de computer, dae höb ich d'r in 3 oor tied oet. Kónt geer uch nog veurstelle det weej vreuger de boodsjappe deje op eine merge en dan gewoen te voot? Jao, noe kump 't amper mier aaf van d'r auto en zuut d'r dagelijks oet. Kwaliteitsbewust en priesbewust. Weej slaon ózze slaag, winkele is wirke. Prijzeslag. Hoege linde ritsele mit häör blaedjes, weej fluustere en ritsele mit ós praatjes. Weej jage op koopjes en op niks. En is d'r gen mees, dan make weej mees. Ze zègke, ich höb oet betrouwbare bron. De minse praote, d'r is niks neejs ónger de zon. Ze zègke, ze zègke, ze zègke. Zeg, höbs al gehuurd? Piet en Sandra gaon sjeie. Waat? Wèts se 't zeker? 't Liek zo'n leuk stel. Nae, Ich höb altied al gemeins taenge mien snoer gekeke. Nae, nae, nae. 't Waas, nae, neet bie uch, mer bie eur. Zie sjient namelik waal get te höbbe mit die boek. Hé, geer mót 't nog neet wiejer vertèlle, wa? Mer ich höb gehuurd det Monique in verwachting is. Waat? Nae, en 't waas toch oet mit Henk? Jao, nae, neet van Henk. Ze zègke det. Waat ich net toch huur zègke, ich höb Monique toch, huur. Die haet... Oh, en volgende waek mót ich weer nao 't zeekenhoes. Noe weer mit mien bien. En ich höb net die galoperatie achter de rug. Wèt geer wie d'r ouch mit häör bien leet? Nae. Mien. Waat? Ouch spadore? Nae, wintersport. Wintersport? Waat doon ze ervan? En hae zit zónger werk. Noe, ze zègke det hae zwart bevert in de cruises. Nae, det det maag waal. En wèt geer wie d'r ouch doead is? Mer zèk neet det geer 't van mich höb. Ich höb niks gezag. Moederlinde, ritsele mit häör blaedjes, die fluustere en ritsele mit häör spraotjes. Veer höbbe 't van hure zègke, praote 't wiejer. Ós raoders waere eder kier e bietje mier. Ze zègke, ze zègke, gepraot weurt d'r altied. Veur minse zien kunde ouch waal blaedjes kwiet. Ze zègke, ze zègke, ze zègke. Hé! Ze zègke det de gemeinte oetverkoup geit haole. Waat mótte die kwiet dan? Ambtenare zwiet. Geit de gemeinte bieverdeene? Zwart zeker. Nae, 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 nae. Veur ein gooj doel, zègke ze. Jao, jao, jao. 't Jaorliks oetstapje zeker van BMW. Jao, zónger Paul Geurts, wa? In zo'n vip-bus van de Munnikhof. Jao, dan moge veer eine kier per jaor in kieke. En det nog neet. Attentie, attentie! Hie mótte zien, minse! Kómp det zien! Speciale aanbiedinge! De gemeint ruump op! Veur de milieubewuste kouper in Horst höb ich hie... Zèk, geer zeet toch waal milieubewust, wa? En höb geer eur chemisch aafvallocatie netjes apart gehalde? Jao, precies, jao. Zo'n sjoon roeje aafvalbak. Mer leverde geer det grei ouch altied in, meneer? Mevrouw? Waat zègk geer? Geer mist altied de ophaaldienst? Die kump d'r vandaag, jao, wie dach geer? En dao zit gein werk, hè? Jao, det kump ouch veur det minse werke. Dao höbbe ze bie de gemeinte nog neet aan gedoch. Veur de milieubewuste koupers in Horst höb ich dus hie laege zandzèk. Kint geer gebroeke es boodsjappetas. Koup die zèk, minse. Geer kint ze ouch vol make mit zand. En op eur hoes lègke, veur es geer ouch ins zo'n aoj daag höb. En, dames en here, d'r kómme in Horst waal steeds mieë winkels bie. Mer navenant gein parkeerplaatse. Noe höbbe veer toch has ein parkeergarage gehad. Ich höb de originele gesigneerde bouwteikeninge op de kop getik. Namens de gemeint, geer moogt ze veur niks höbbe. 't Werk is toch al betaald. Niemand? Höb ich hie ouch nog teikeninge van ein supermoderne gevangenis. Ouch van Horst, jao. Wie dach geer? Waat zouw geer d'r mei mótte trouwens? Zeen d'r nog criminele in de zaal? Nae, zeen d'r waal. En dan höb ich hie nog in de aanbieding ouch nog de zuringspeel. Kint geer get moois van make. Zouw d'r bieveurbeeld ein golfterrein op kinne lègke veur de note bele. Zeen die ouch geliek van de straot aaf. En die note bele, die zeen d'r hiel good in óm ein besjaafd spelletje te speule op berge rotzooi. Nog inkele braakliggende terreine höb ich ouch nog. Mer dan mót geer waal gauw zeen. Want väöl ruumte höbbe veer neet mieë, huur. Veer höbbe nog 't Hilto-terrein höbbe veer nog. Mer dan mót geer hiel gauw zeen, want det is snel weg. Waat höbbe veer nog mieë? Gebouwe! Hie mótte zien veur gebouwe. Veur ow vereiniging. Es geer 't gasthoes neet mieë kint betale. Kiek, ich höb hie nog de openbare basissjool. Zo good es neej. Has neet gebroek. Niemand? Höb ich ouch nog Sopo. Ouch has neet gebroek. Gejummels mit geluidsdichte. Zijn er nog Hollanders aanwezig die interesse hebben voor tuinbouwgrond? Hier is niemand meer zo gek, hoor. Niemand? Bij elke hectare een gratis weekend Meerdal? Loonhorst? En we gooien nog enkele kunstwerken in de oetverkoop. Ja, precies, ja. Zoals enkele champignons van een heel vreemd soort, dao achter het gemeentehoes. Zie wiet. Zèt mer bie de Jikko in den haof. En dan heb ik ook nog een enorme veurraod originele trouwbuksjes mit golde opdrök. De gemeinte haet de trouwerie in Horst wat te hoeg ingesjat. Ja. Wie biedt? Doot mie d'r mer ein paar. Veur mien kinder, wa, die speule de lèste tied niks es trouwerie. Alderwets, wa. En ik maakde mie al zörg. Mer miene vriend dae zag det det waal ein fase zou zien wo ze euverhaer zouwe gruie. Alsjeblieft. Oh, dank. En ge hawt 't neet veur meugelik, dames en here. Ik heb hier, echt waor, det is ambtskettingen in alle maote. Zien d'r nog ambtenare mit ambitie aanwezig? Ja, ja, ik, ik. Ja, ik kom zo bie uch, here. Of anders iets veur de burger zelf, es ze d'r zin in höbbe. Ja, doot mie d'r mer ein. Ik mót ouch neet emes aan de ketting lègke. Alsjeblieft. Dank je. En dan es lèste, boereburgers en boeteluuj van Horst, iets hiel bezunders. De Steen van Houwe Wiel. Een uniek exemplaar van onschatbare historische waarde. Echt iets um aan uw kleinkinder te laote zien. Wie biedt? Een tientje. Ja, det wil ik waal. Oh, dae heb ik al hiel väöl wille hebbe. Geer mevrouw, en wat geit mevrouw d'rmei doon? Nou, ein kier goeie natuurlik. Och, d'r zit natuurlik ouch nog ins te kinne gebroeke, ja. Det wil ik ouch mer eine. Ouch zo'n uniek exemplaar. Onschatbare historische. Ja, nou, dao haw ik gein rekening mei gehad. Dan gaon ik d'r nog gauw ins ein paar bie haole. Ik bin zo trök. Ritsele mit blaadjes, die fluustere en ritsele mit ós blaadjes. Alles verandert, dit is de neeje tied. Mer minse blieve minse, mei tot verdriet en spiet. Ze zègke, ik heb oet betrouwbare bron. De minse blieve praote, d'r is niks neejs ónger de zon. Ze zègke, ze zègke, ze zègke. Hey. Zaog geer det? Volges mich waas det Frans Jansen mit de vrouw. Dae is toch ouch niks veranderd, wa? Nae, mer zie is ald gewore, zeg. Mer ik mein det die in Australië zote. Nae, die zien op vakantie, heb ik gehuurd. En 't sjient det zie heimwee haet. Oh. Hey, zaog geer det? Det waas Frans Jansen mit de vrouw. 't Sjient det zie 't in Australië 't neet mier zoe zuut zitte. En ze zègke det 't mit häör bedrief ouch neet zoe good geit. Hae zuut d'r ouch slech oet, jóng. Zeg, ze zègke det 't bedrief van Frans Jansen in Australië failliet is. Zouwe ze weer nao Horst kómme? Ik heb gehuurd det ze tuinbouwgrond gekoop haet mit subsidie van de gemeinte. Ze zègke, ze zègke, ze zègke, ze zègke. Mer zèk neet det geer 't van mich höb. Ik heb niks gezag. De hoege linde ritsele mit häör blaedjes, die fluustere en ritsele mit häör spruitjes. Alles verandert, dit is de neeje tied. Mer minse blieve minse, mei tot verdriet en spiet. Ze zègke, ik heb oet betrouwbare bron. De minse blieve praote, d'r is niks neejs ónger de zon. Ze zègke, ze zègke. Aan thoes hie, hoe laat mót 'r gaon? 11 oor. Zulle we nog efkes hie blieve staon? Ik haw joe gezeen en wou joe waal vraoge. Durfde 't toen neet, nae, nog neet te waoge. Mörge, det wil ik toch waal oet probere te legge. Ik waas erg sjoon det ge nae zouwt zegge. Ik durfde 't toen neet, heb nog waeke gezaog. En dit hie vanaovend haw ik nimmer gedaon. Ik haw joe d'n aovend ouch waal gezeen. Ik vónj ow waal leuk, maar geej zaog mich toch neet. De waeke daonao heb ik ouch aan ow gedach. En stiekem heb ik ouch nao ow gezaog. Ik stóng nog same toen bie elkaar. Ik ving 't nog vreemd, ik veul mich zo raar. 't Is allemaol anders, 't is allemaol neej, as ik ow de volgende waek maar weer zeen. Volgende waek zóndag kan ik neet weg. Maondig is cursus, dan mót ik veur liere. Maar ik wil ow belaove, en det mein ik ech, d'r kómme veur ós nog väöl volgende kiere. Maar zaoterdigaovend, dan haw ik waal vreej. Bel thoes dan maar op en vraog maar nao mich. Hie loupe we same toen bie elkaar. Ik ving 't nog vreemd, ik veul mich zo raar. 't Is allemaol anders, 't is allemaol neej, as ik ow de volgende waek maar weer zeen. Kóm, we gaon d'r hie maar vandoor. Geej mót nao hoes, 't is haas 11 oor. Zulle we wat loupe, zulle we gaon? Wo 't wat duuster is, blieve we staon. Hendje in hendje, gelök mit ós endje. 't Is nog zo neej, zo neej en zo tier. God wet wat weurt 't de volgende kier. We zien nog waal jónk, ós wereld is klein. Maar we gaon al veurbie as roos en blij. Veurbie. Veurbie. Wat zal 't zien? Ein duvel. Mien trappist. En nog trippel? Jazeker. Aan mien ein trippel dan. Mie ouch. En de Coke, jao? De Coke. Jao. Alsjeblieft. Kump eraan. Zeg, wo gaon v'r vanaovend hin? Jao, ich dink mer weer nao Zere. Jao, ich ouch. Hie in Horst is veur ós toch gein flikker te doon. Gaon v'r mit ein discotaxi? Wat meint geer dan? Dao hoof geer tenminste nörges nao te kieke. Kan ich bie uch achterop? Hiel tied. Dao zien v'r alweer. En ein trippel? Ich ouch. Jao, jao, jao. Zèt mer neer, dan haole v'r die glaas mer weer mei. Zeg, zeet geer lèts nog nao Rowwen Hèze gewaes? Jao, in de Meerval. En? Oh man, mien T-shirt aan snammels en zeikenaat en thoes herrie mit ós mam. Jao, hoezo det dan? Ich bön zo de bok in gekrope, zónger te douche. Smerig, stinke. Hey, zèt det ding ins effe aan, hè, veur de daag. Jao, is good. Det is loestere. Hey, geluidje, hè? Nae, die mót mer half opstaon. Ich vinj d'n house waal lekker. Jao, 't geit. Gaef mich mer hardrock. Mer jao, es ich thoes de knop half ope zèt, begint 't ech te neure. Jao, bie ós ouch. Dit is hard. Dink ins aan de bure, geer kós waal nao wies zien. Jao, wat ein oor. Vreuger ginge die van ós zelf nao popconcerte en doe, mer noe, oma. Hey, noe zal ich 'm ins ech hard zètte, jónges. De jeug van taengewoordig, de jeug, det zien weej. Wil soms waal ein haoring, volges ós waal väöl te vreej. Weej gaon nao de AVRO, MAVO, LTS, mer geer zeet toch ouch good jónk gewaes. Jónk gewaes. Vreuger waas 't anders, det huurde geej toen ouch. Ouch geej vóngt toen eur vader mei in ein aw zak. Trok de veur ouch kinder door nao de wieze les. Ederein is toch ouch good jónk gewaes. Jónk gewaes. Geej doot net es weej, veur geine roeje cent. Geej leeft ouch oeterein en det hiel consequent. Aan sjoel en hoeswerk, alles waor 't bès. Ouch geej zeet zelf good jónk gewaes. Jónk gewaes. De toekóms wuuert hiel hard geplak. Mei de jeug die krieg wat geej d'r noe van maak. Doot det mer good, dan doon weej de res. Zólle geej ouch zègke es geej noe jónk waort gewaes. Jónk waort gewaes. Noe zègke ze zeker, gewès is gewès, mer geer zeet waal net es veer al ins jóng gewès. Jóng gewès. Geer wèt neet aad, mer geer waert jóng gebaore. En langzaam, snel zeet geer aad gewore. Straks laeze ós kinder op dezelfde les, dan hure veer, geer zeet toch ouch good jóng gewès. Jóng gewès. Allemaol dat relatie, det weite weej nog neet. Mien vrund, vriendin of allebei, weej zulle 't waal zeen. Weg d'rmei, gein sentiment, gein zure praot. Mien leef man en ich, door 'n traon bloot. Hard zien veur mezelf, hard zien veur de res. Ederein is zelf ooit jóng en hard gewès. Hard gewès. 't Laeve, det is hard, det is verdomme waor. De toekóms is neet zwart, de toekóms is neet waor. Kóm op, weej zien jóng en doon ós weer ós bès. Anders is ós laeve straks nog veur niks gewès. Veur niks gewès. Oh, Harry, ein terrasje. Hey. Oh. Godsamme zeg. Ich toch moe, zeg. Hey, hey. Oh. Jónge, jónge, wat ein boum, hè? Geweldig, hè? Zit. Zeuke höbbe v'r bie ós neet, hè? Zit, hè. Oh. Hey! Die Jan en die Riet. Hey, Harry! Hallo! Jezus, hoe geit 't d'rmei? Höbs se bezeerd, jóng? Jao, ein bietje pien in de vinger, jóng. Waat höbs se toch gedaon? Jao, van alles waat. Kóm d'rbie zitte. Jao, tuurlik. Oh, leuk, zeg. Hie zo. Gaon zitte. Zeg, ouch in Limbabwe? Limbabwe? Jao, mit de limbo's bedoel ich. Geintje. Nae, jóng, veer zitte in Amerika in Lowhorst. Mit ein stel kaatsvrunj en ein paar bungalows. Ah, zo'n midweekje is wat te betale, weit se waal. Jao, en toch alles bie de hand en toch in de bosse, hè? Jao, ich vinj allein, die winkels zeen zo duur dao, hè? Vinj geer ouch neet? Kiek, en daorum gaon veer nao 't dörp toe, hè? Det sjeelt weer ein houp aan de cente. Jao, je sjleep je waal 't apenzuur natuurlik. Mer jao, det haet mien Harry d'r waal veur euver, hè, sjat? Zeg, ich bön in de markt gewaes hie. Jao. Gezellig. Mer je verstaat ze veur gein meter, die inboorlinge. Wat dat veur ein taaltje is. Jao, en dat dat allemaol mag in Nederland. Jao, mer mit de cafés is alles kits. Achter de rits. Geintje! Zeg, en die sauna bie ós op Meerdal, det is van de gekke, jóng. Nou, det höbbe v'r op ós bovenhoes hie in Rotterdam neet. Och, nou prachtig. Echt waor, hè, die. Hey! Hey! Zeg, die woont toch ouch bie ós? Ich bedoel in Amerika, hè? Je höb det bungalowtje naas ós. Ach, wel nae, Harry. Dao zit toch mevrouw van Asperen mit häör vrundje. Zeg, kunt u me de weg naar de streekboerderij vertellen? Streekboerderij? De Locht. De wat? Locht. Hey. Zeg, dat is toch wel sinds kort, hoor. Want verleden jaar was het nog zo'n zoetje. Oh, maar het is wel lekker goedkoop. En leuk toch zeker zo door. Met al die boeren gewoon op straat. En je kunt er gewoon tegen praten. Zeg, zullen we gaan bestellen? Dan kunnen we lachen. Oh ja. Wacht even, dan gaan we bestellen. Ja. Oma! Goedenavond, dames. Goedenavond. Drie sappies. Drie sappies. Twee pilsjes. Twee pilsjes. En een kereltje. En een kerel. Een kerel. U bedoelt? Maar gewoon een kereltje. Zo'n rechtop en neer. Nou, ik ben bang dat ik den trend niet begrijp wat u bedoelt. Van de Erve Lucas Bols, zo'n heetmakertje. Oh, u bedoelt zo'n oude jenever. Een oude? Nou, dat vind ik een heetmakertje. Hey, doe maar jong, hoor. Hey, draaiorgel. Hey, jongen, dat is een boot. Hey, De Zuiderling kennen ze allemaal, aan zijn lach en zijn gulle manier. Hij is altijd zo hartelijk en joviaal, ook boven de grote rivier. Want waar hij ook komt, hij is er als kind. Het kind dat het lauw van zijn moeder bemint. En is hij daarom minder? Ze zeggen dat Nederland Holland heet, maar dat doen ze om hem te kwetsen. En juist omdat hij wel beter weet, laat hij ze daarboven maar zwetsen. Hij zegt het vrijmoedig, het land waar ik van hou, is het land van de vlaaien en ons lieve vrouw. En is hij daarom minder? De Hollander is zo trots op Piet Hein, de Gouden Eeuw en de Zilveren Vloot. Jan Pieterszoon Coen, die mag er ook zijn, maar al deze mannen zijn dood. De Zuiderling gaat zijn tijd achterna. Hij bouwt aan de toekomst en stemt CDA. En is hij daarom minder? De Zuiderling neemt altijd rustig de tijd. Al het jagen maakt het leven een hel. Het gaat hem om eeuwige zaligheid. Hij komt niet op tijd, maar hij komt er wel. In Holland is aarde, hij kijkt naar de lucht. Hij is wel gezellig, alleen niet zo vlug. En is hij daarom minder? Óngeluifelik, wat is 't toch veranderd? Wat is 't toch veranderd? Neet te geluive. Det vinj ik nog waal, det alles óntzèttend veranderd is. En ik bin nog neet ins weg gewaes. Wèt geer wo ik noe ein bietje meujte mei höb? Jao. Jao, ik kin 't dörp waal nimmer trök. Mer ik kin ouch gaar gein minse mier. En die ik nog kin, die zien óntzèttend veranderd. En väöl die ik gekend höb, die zien d'r neet mier. Ein vreemd geveul. Det kan ik mien laeve neet veurstelle, mer zo is 't laeve. En haos blief mer greun, det is waal gezag. Noe, dao bie te bedinke det de Norbertusparochie al veralde is. Jao, det is inderdaad gein nuuj dörp mier. Nae. Oh, mer d'r kónne d'r nog waal ein paar. Wèt geer nog? Joeste de Mulder, Fleur en Toen, Engele Petran. Hè? Jao, en dan Berkelsbroek, Stuksbeemde, Sloeierbroek. Jao. Wat ein huus, zeg. Jao. En zo'n aparte, hè. Mer ge kint d'r nobody mier. Nobody. 't Is allemaol young people. Young people. Zeg, wie aad waort geer toen geer zeet vertrokke? Noe, Frans, dae waas 36 en ik 32. Oh, dan laefde geer dus noe op van de AOW. AOW? AOW, wat is det noe? Jao. De trekker van Drees. Van Drees? Alderdomsrente. As ge 65 zeet en ge zeet neet ónder, dan krieg ge geld van de staat. Oh jao? Jao. Oh, mer det kinne weej neet. Nae. Weej mótte nog altied zelf veur ózzen alde daag zörge. Oh. En de kinder ein bietje. Jao, net as vreuger, hè? Jao. Net as vreuger. Hey. Wèt geer nog, Kos, wèt geer nog det weej hie vreuger as kwajonges gespeuld höbbe? Jao. Oh, det herinner ik mich nog es den daag van gister. Jao. Dao stónge van die pölkes. Jao, precies. Dao kóste ze zo lekker euver bokspringe. Jao, mer oei, as 't mislók. Oei, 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 oei. Zeg, stóng d'r vreuger neet de boerderie van Hoegers? Jao, precies, jao. Jao, Fien haet geliek, hè. Aparte minse wore det. Jao. Det weit ik nog waal. Jao. Hoegers, dae haw altied ein slöpjas aan en daobie droog hae klómpe. Jao. 't Waas ein echte hierboer. Jao, jao, en zie waas ein echte dame. Mer waal ein gooj. Ik weit nog det d'r dao van in de missie zote. Jao. Die kwome waal ins en dan hawwe ze zo'n witte toog aan. Jao, en d'r waas d'r ouch eine, dae haw ein paars. Det waas ein vicaris. Jao, jao. Oh, det kin ik ouch nog. Det is Koppes Jan. Koppes? Koppes Jan, jao. Waas d'r vreuger neet de spits, hè? Jao, jao, vreuger, vreuger. Jao, en dan van Heijster. Jao, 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 jao. Op dao op postkantoor. Jao. En Bekker Steegs. Goh, en det van Vullings dao. Jao. Zeg, kóns se nog herinnere det op 't postkantoor de telefooncentrale waas? Oh, jao. Jao. Jao, ik weit nog waal det d'r dao 's nachs ouch altied eine waor. Jao, jao. Mer wie hèt dae ouch weer? Duif. Nae, Duif. Jao. Van Kerkhof Petje. Jao. Jao, dae mós aal dao veurbie. En dae mós väöl. Hiel väöl. Zeg, mer bie de PTT waas vreuger toch ouch ein Pieters Heintje? Jao, jao, Heintje, jao. Hae waas opzichter. Mer hae deej leever jage. Jao, en dae Vullings de Vias, det waas d'r mich ouch eine. Jao. En ein vrolike klant. Jao, mer dae haet in d'n oorlog nog 4 jaor in Engeland gezete. Oh. Jao, en ze zègke nao d'n oorlog nog es stadscommandant in Mestreech. Jao. En ein levensgenieter, det waas hae. Jao, det klop, jao. Noe höbbe we zeuve veeartse. Zeuve? Jao. Vreuger waas 't ein hóndebaas. Mer noe mit al die hund is 't ein loezebaas. Mer wat is 't toch veranderd? Neet te geluive. Alles blief verandere, verandere opnee. Alles blief verandere, d'n tied dae vluug veurbie. 't Is zo vreemd, zo óngewend, d'r stiet neet väöl mier euverend van wat ge het gekend. 't Heimweegeveul geit door de kiel, Mer 't woarum en woanao is d'r neet mie. 't Is zo veranderd noe ik d'r bin, ik weit d'r de waeg neet mie en weit neet woehin. Örges in mien hart veul ik mich hie nog waal thoes. Mer as we vertrekke, gaon we ouch weer nao hoes. D'r is neet allein väöl veranderd, mer d'r is ouch zoväöl weg. Jao, we zulle dalik waal ins effe nao Lou Derks gaon. Die steit dao. Jao, die kint, oh, det is 'ne zoon van Derks Beer. Die kin ik good en dae haet nog alles euver ós. Oh. Jao, in veer sjoon buuk. As ge die höb, dan kint ge 't nog allemaol zeen. Det is ein good idee. Jao. Zeg, woont hae wied weg? Nae, nae, det is mer ein klein stökske. Mer veur d'n tied gaon we iers efkes nao Wienke Derks, det is 'ne zoon van Derks Hein. Gaon we ein tas koffie drinke. Oh, jao. Det is in 't aod hoes van Verhaag Sef. Oh. Jao. Zeg, de bioscoop, is die nog? Oh, is det nog? Noe op tiedje? Jao. Oh, leve God, nae. Jónge, jónge, wie lang is dit d'r al neet mieë? Oh. Ik geluif sinds 1962 is dit al weg. Oh, wat? Jao. Jao, ik weit waal det we dao dök naotoe ginge. Noe, en of? Dao speulde ze films van De Klokkenluider van Notre Dame. Jao, jao. 't Zit in de lucht. En van Charlie Chaplin en Dikke en de... Jao, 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 en daonao de film, dao lepe we euver ózze boulevard van Moerentied nao Rieversbeer. Wo noe de kei is. Dao hawwe ze in Horst de ierste vriedig zittend opgezete. Jao, jao, dao is nog ein leedje euver gewaes. De ierste carnavalsslager van de jeug, mein ik. Jao, de oprichting van de carnavalsvereniging, dao is noe ein tied gewaes. Wie ging det leedje toch ouch ins weer? Oh, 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 ózze boulevard. Oh, ózze boulevard. Dao doon ich mich zo gaer. Van Moerentied nao Rieversbeer. Oh, ózze boulevard. Oh, ózze boulevard. Dao doon ich mich zo gaer. Van Moerentied nao Rieversbeer. Oh, ózze boulevard. Oh, ózze boulevard. Dao doon ich mich zo gaer. Van Moerentied nao Rieversbeer. Jao, de carnavalsvereniging is weer opgerich. Bie Kok Jeu, bie Maria de Top. Oh. Oh, ik weit nog waal det geer de bèste clown van Maria waort. Jao. Jao, Horst en de Tieje, die moge waal veranderd zien, mer cafés zien d'r neet minder gekómme. Oh, nae? Nae, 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 neet minder, mer anger. Rick, dae is weg. Oh, jao. Jao. Oh, dao hawwe die van de Hei zich vreuger altied mit die van de Melders. Jao, en gek waal, dao bie Poels Mien. Jao? Dao ein drej dao bie de Berthal. Dao is noe ein shoarmatent. Ein waat? Ein shoarmatent. Oh. Jao, en bie Maat van Driekske in de Herstraot is noe ein Egyptische eettent. Doe mer. Jao, en hie is eine Chinees. Jao, bie mich is die internationaal. Jao. Zeg, Mark, mer dao in die spijkerboksezaak, zoot dao vreuger neet Blatter zien kar? Jao, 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 jao. Jao, jao. Jao, die deej altied kapot veur in de matrasse. Jao, precies. Hè? Jao, jao, det waor Blatter zien kar en Verhaag Frans. Jao. Jao, zelf gein kiender, mer waal ein noeje baan. Jao, in de etalage. En gooj matras. Mer de tieje zien veranderd en de matrasse, die zien verwaterd. Zeg, ik heb kapot waal nudig. Ik heb noe waal zin in ein tas koffie. Oh, noe, dan kóm mer mei. Mótte we op. Jao, kóm mer mei. Kóm mer. achter ziene die, Pieters Heintje, Hafmans van den Beuken, de Snijder, Franse Marie en Thomas Zonnevlie. Ze zien weg en ein generatie, ze hure bij. 't Plein is zo groot, maar veur ós is 't leeg. Waai, klein, o, geef ós zien zoväöl neer, de alde minse, dao achter ziene die. Pieters Heintje, Hafmans van den Beuken, de Snijder, Franse Marie en Thomas Zonnevlie. Ze zien weg en ein generatie, ze hure bij. 't Plein is zo vol, maar veur ós is 't leeg. 't Plein is zo vol, maar veur ós is 't leeg. De boor, d'n echte boor, besteit neet mie. Hae is verdwene, net as de lèste kruidenier. Ik zaog 'm staon kieke bie ein veld, gebraoke door de macht van 't geld. Hae waas te klein, hae mós weg. Weg van tractor, ploog en eg. Weg van zien land, weg oet zien wei, de kleine boor, de neer zie tevreje. Hae waor neet groeter en hae vermeje. Modernisere, mier op producere. Elkaar Europees beconcurrere. Gaile verkaveling, alles intensief. De consument wil allemaol zien bief. 't Kalf mót in de bokserie, de henne in de batterie. Computers gaon dat controlere. Hey, boer! Lier mer programmere. Mer noe, nao verloup van tied, zien we mier as die lèste boere kwiet. Superheffing, overbemesting, maiscultuur, milieuverpesting, de lèste boer is good gerangeerd. Per óngelök of veurgeprogrammeerd. De lèste kruidenier verkuup neet mier en vreug zich aaf: hoe mót 't wier? En zoe dink ouch de boer, de allerlèste. Wat is veuroetgang? Wat is 't bèste? Veuroetgang mót, weurt d'r beweerd. En 't plein weurt door ein machien gekeerd. Gein handwerk mier, mit bessemsjub en kar, 't veegmachien borstelt weg en blaar, de lèste kantenier, de hemels kere, haje we hun mer laote gewere, veuroetgang brengk weer neje lèste. Soms liek stilstaon toch 't bèste. Sjoe. Hè, hè. Mer wat is 't hie drök, zeg. Zeg, minse, ge zult 't neet geluive, mer ik waer gemoderniseerd. Ze wille mich namelik op zo'n modern vaegmesjien zètte. Kint geer uch det veurstelle? Ik, hè? Zit geer mich al op zo'n mesjien zitte? En ouch nog ein herrie mit zo'n dink. Dan kan ik nog nimmer fatsoenlik mit de minse klasjenere. En wie ruump d'r dan al de rommel op in die kleine hukskes? Zo'n mesjien, det kump toch bie lange neet euveral. En ik ruum hie waat rommel op, kan ik uch zègke. Ik kan aan den drek zeen waat d'r daags teveure te doon is gewaes. Van de waek nog. Lutjes van de kermis, frietsekskes, kapotte glaas. Och, ge kint 't uch zo gek neet bedinke of ik kóm 't hie waal taenge. Jao, jao, die dinger, die ving ik hie ouch. D'r gebeurt van alles op 't plein. Ah, det is neet netjes, det weit ik. Mer toch. Potverdriedubbeltjes, haet d'r Van Heister alweer de helf van 't sjaakspel neet opgeruump. Mooi, hè, zo'n sjaakspel. Ah, det is ein denksport. Oh, ik kan 't mer ein hiel klein bietje. Jao, ik zie ouch mer eine gewone mins. Dao dinke ze det ze kinne dinke. Jao, det haw ich neet gedacht. Zeg, ge wet waal wie zo'n sjaakspel geit, wa? Nae? Oh, dan zal ik uch det waal ins efkes oetlègke. Hie bieveurbeeld, dit is 't paerd. Mer det wis geer natuurlik ouch al. Ah, veur 't gemeintehoes steit d'r ouch ein. As veurbeeld. Veer sprungs veuroet, mer nörges naotoe. Ah, deze maak ouch van die raar sprung. Kiek mer, twieë veuroet en ein opzie. Jao, zo kump d'r waal ouch neet hard veuroet. Dao höbbe v'r eine luiper. Det is eine luiper. Kiek, minse, raodshire, zagte ze vreuger. Gemeinteraodshire. Wet wie die gaon? Jao, noeits rech veuroet. Altied sjuuns. Echte sjuunsmarcheerders, zal ik mer zègke. Ik zal mer gein name neume, wa? Trouwens, es geer mich zouwt vraoge wieväöl werke d'r op 't gemeintehoes, mer jao, geer vraogt 't neet. Kiek, dao, det is de keuning. Hie höbbe v'r de keuning. Façon dus. Ah, de keuning, dae maag mer hiel kleine stepkes zètte. Eine rech veuroet, of eine achteroet, of eine nao rechs, of eine nao links. Liek 't CDA waal. Mer waat deit Façon? Hop, hop, roef, zoef. Jao, zoe wint 't toch noeits. Waat höbbe v'r nog mieë? De keuningin. Höbbe v'r in Horst weer. Riet Gruweldinges. Ai, keuningin, det moogde en kunde alle kante mei oet. Mer neet Riet. Trouwens, die wirk noe op de provincie. En sinds det ze dao wirk, zègke ze vort Gedupeerde Staten. Ze zègke. Hoppa! Zo, minse, ik dink det ik d'r mer ins oetschei veur vandaag. Ik dink det ik mich mer ins ein lekker köpke koffie gaon drinke. En es 't good is, dan steit det ouch nog klaor, ouch nog. Trouwens, ouch veur ow. Plein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve, Wilhelminaplein. Wo bluujende terrasse mit bladergreun ómgaeve, Wilhelminaplein. Gen Vrijthof of Parade, Henseniusplein. En ouch gen Maaskade haet zoväöl sfeer en is zo fijn. 't Is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Ik kóm hie gaer, weer of gein weer. Wilhelminaplein. Wat ik nimmer zeen is hoe de zos in Woerdenheem. Op 't Wilhelminaplein. 't Plein is zo sfeer, dao rent kóm ik gaer. Op 't Wilhelminaplein. Dan kóm de heer mit de vriendjes is weer. Op 't Wilhelminaplein. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, op bluujende terrasse, mit bladergreun ómgaeve. Wilhelminaplein, gen Vrijthof of Parade, Henseniusplein. En ouch gen Maaskade haet zoväöl sfeer, is zo fijn. Is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Blome, greunte, vleis en klier op 't Wilhelminaplein. Mer dao speule gen kinder mier op 't Wilhelminaplein. Hie gen disco, waal ein café op 't Wilhelminaplein. Dao doon weej 't dan mer mei. Op 't Wilhelminaplein. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, op bluujende terrasse, mit bladergreun ómgaeve. Wilhelminaplein, gen Vrijthof of Parade, Henseniusplein. En ouch gen Maaskade haet zoväöl sfeer, is zo fijn. Is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Gein auto's hie, gein oetlaatgasse op dat Wilhelminaplein. Leuke bankies, jovele terrasse op dat Wilhelminaplein. 't Gemeintehoes mit zien trap en zien paerd op 't Wilhelminaplein. Stiet stil en saai op 't end van de Mert. Op 't Wilhelminaplein. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, op bluujende terrasse, mit bladergreun ómgaeve. Wilhelminaplein, gen Vrijthof of Parade, Henseniusplein. En ouch gen Maaskade haet zoväöl sfeer, is zo fijn. Is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Verkes, veej en bagge, die huurt neet mier. Kierkes in ein rete mand. 't Geld, dat ging door grove hand. Wat ginge ze mei tekier, hie, wo 't kiosk now stiet. Handjeklap op de spitse aan de tap. Hand, die woste wat werke woor. Ze hajje 't nog good toen, die verkes. Sst. Ik huur de kermis. Weej repe as klein kinder: "Mam, de kermiswages zien d'r." Rauwe, ruige kermiskels. 't Persjespeul. Karamels. En ein sjeettent mit ein sleech gewaer. Wie wil d'r vechte mit ein baer? En later ouch boetsauto's. En same in de roeks. En op dinsdigaovend al hartstikke knoeks. Zolang as ik weit, kaom Smop. Schommele, has euver de kop. De kermis. Mier lampe, mier licht, mier laeve. En op dinsdigaovend stiekem eine jóng ein kusje gaeve. Al ging dat meujelik. Heise bie Van Heister. Dök zat, zat. 't Waas ein sport. Al ós cente kwiet. Och, wat vluug d'n tied. Wat vlege de doeve ok door bie Van Heister. De lèste wuurt nog d'n bèste. En oor zaot ie op 't hok. En te laat in de klok. Die manne die snoeve euver doeve, die manne van de klok. Eur doeve kómme te laat, zie zelf ok. Heer ein schaakbord en ein paerd op 't trap van 't gemeintehoes gespronge. Ein paerd. Vreuger kós se drinke aan de pómp. Weej ok. Mer dat waas ein plein verder, wo Lambert is. Hedde dors, dan gaode nao Hors, dao stiet ein hundje, dat pist ow in 't mundje. Hedde dors, dan gaode nao Hors, dao stiet ein hundje, dat pist ow in 't mundje. 't Plein zal weer verandere, elke daag opnee. Dan loupe d'r weer andere OMW veurbie. D'r wuurt gebraoke en gebouwd, gesjeie en getrouwd. D'r wuurt geleje en gelierd, gevreje en fieës gevierd. Vónj 't moei en vónj 't fijn, kóm dan weer trök nao 't plein. Wilhelminaplein, gein Vrijthof of Parade, en Seniusplein, en ok gein Maasgade. 't Is zoväöl sfeer, is zo fijn, is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Toen Lovers Lane verdween, al loog dat ok in Grubbevors, waas d'r nis omtrent mier in de buurt van Hors. Ge zult wat wier mótte gaon, kan zo'n tent hie neet bestaon. Zo'n tent met pluche en velours, mótte bedde, mon amour. Met lempkes zo roed en mijne met bloed. Tenminste, dat heb ik gehuurd. Al is Hors ok as ein stad, hie is, hoe kan dat? Gaar gein roze buurt. Zien 't hie dan zo'n nette aal manne mit fatsoen, die de zinne neet verzette veur ein hiel klein bietje poen? Hors, dat is toch as ein stad, Teminste, det höb ich gehuurd. Mer hae is Oeganda, haet gaar gein rosse buurt. Bloot de dame mit wat vere verwent de hiere tot en met. Laot mich hie mer ins gewere, kóm bie mich mer in mien bed. Ich bin ein echte oetgekochte, ich maak van Horst ein echte stad. Zoe wie ich soms werd gelaote, die kriegt ze hie waal plat, hè, schat? Is altied mit pluche en velours, oet de bedde, mon amour. De werkers zo oet en meide mit verbloed. Alles roze as ein stad, hie is Oeganda. Gaar gein rosse buurt. As ich gaon lonke pronke zónger veer en kiek mit zwoele blik in lingerie van leer, dan kump ein hiele snik. Korte, dikke, lange, smale hiere oet hunkerend Horst kómme daan häör hart ophale. Ich drök ze aan mien bors. In zo'n tent mit pluche en velours, oet de bedde, mon amour. De werkers zo oet en meide mit verbloed. Alles roze as ein stad, hie is Oeganda. Gaar gein rosse buurt. Veur de potentiële klant die in 't duuster wil gaon kniepe, zit dit poesje nou en pand en laot ze danse nao mien piepe. Zou 't lökke, zou 't gaon, want as mien deur dao wuurt gemede, is 't ouch weer gauw gedaon mit mien hoes van lichte zede. In zo'n tent mit pluche en velours, oet de bedde, mon amour. De werkers zo oet en meide mit verbloed. Alles roze as ein stad, hie is Oeganda. Gaar gein rosse buurt. Mer nae, in 't tiedperk van façon. Façon. Wo Horst toch óndernemend is, zien d'r gein kanse veur ein snol. Gein poel dus van verderfenis. Nao 't verhaal van vallende vere luusterde mit roeje oere, mer ich durf te bewere, hie doon ze lever al de hoere. In zo'n tent mit pluche en velours, oet de bedde, mon amour. De werkers zo oet en meide mit verbloed. Alles roze as ein stad, hie is Oeganda. Gaar gein rosse buurt. De manne die dees kat gaon kniepe, die mótte örges anders hen. Want ouch geer zult waal begriepe, zoe'n wie kump d'r in Horst neet in. Veur 't oetziech zeen ich en tevreje. En ederein dink zoe te zeen. Nao dames gaon van lichte zede. Ik bin toch zoe verlege. Ik staon hiel dök te bloze. Dan vinge de minse mien riep as ik staon te bloze. Gek, wa? Ik krieg al pukkelkes. Dat is de laeftied, zègke ze. De puberteit, zègke ze. Mer veur mien zien 't gewoen mei-eters. Noe geit de puberteit veurbie, mer mien pukkelkes neet. Gek, wa? En ik bin toch zoe lekker en zoe leef. En zoe zeut mit slagroom d'rop. Plök mie dan. Ik vinj 't heerlik um geplök te waere. En neet allein door schoolkinder. Geej maag ok gerös aan de school. Tenminste, bie Sober hie. Want dan is te lui um ós zelf te plökke. Gek, wa? Plök ós dan. Heerlik. O jee, o jee. Dan lig ik al in ein kisje bie Sober hie. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zoe gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en vulle maag en mónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst neet geld gaan loupe. Put, Vasolto en plezeer koupe tuin Bourgondermeer. Ik bin ein tomaat mit pit deep binnenin. Ein tomaat zónger maot, want ik bin ein bietje te dik, zègke ze. Mer ik vinj mien vel waal lekker glad. 't Is natuurlik gein perzikuutje. Ze vinge alles aan mej ein bietje te groot en te vleizig. Jao, det is toch ok lekker, zo'n vleistomaat? Ik heb van alles te veul. Mer haopelik bin ik veur ow neet te veul. Koup mie now toch. Ik vinj 't zo werm in de kas. En zo kald in de kalde grónd. Mer maak van mej neet allein puree, want ik bin 'm op te vraete. Kóm, kómme! Kóm, kómme! Zo, zuut d'r duuster oet. Want ik bin ein zwam die neet kan zwamme en mezelf maar slecht kan verkoupe. Weej zien mit te veul. Dat is 't slot. Dat de verkoup wat stil leet, dit is veul verdreet. Maar ins, dan kump ein daag, dan kump alles waal good. Dan weurt 't champignon weer 't zunke dat in Horst veur altied schient. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zo gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en vulle maag en mónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst de geldkraan ope. Dök verzolter en plezeer, Asperges mee. Oeit zagte weej in Limburg 't zwarte gold. Maar de miene ginge toe en de riekdom verdween. Now hebbe we allein nog 't witte gold. Al zit ik kotsvol mit water. Asperges mee. Weej zien gekómme geliek mit de Romeine. Det zaet Gerard van de Vossenberg tenminste. En dae kan 't weite, want dae haet vreuger Latien gehad. Ós köpkes zien 't lekkerste, al zien ze soms greun of paars. Maar det kump umdet de stekers gen bars zien. Maar gek genóg wille de Horster minse ós neet mier steke. D'r velt veur eur zwart niks mier te verdene aan 't witte gold. Weej zien de edelste grunte, al bestaon weej veur 90% oet water. En as 't in de aspergestied veul raegent, dan mótte d'r veur betale. Dus laot 't maar veul raegene. Asperges mee. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zo gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en vulle maag en mónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst de geldkraan ope. Dök verzolter en plezeer, Weej waere zo dök gegaeve, umdet weej kunne zegge wat minse zelf neet durve zegge. Ik haoj van ow. Ik ving ow leef. Of 't spiet mich en ik wil gaar good mit ow zien. Roze hure beej 't laeve. Maar beej roze hure dör, zoeas verdreet beej plezeer. As de zuinigheid beej de gemeint, as klage beej de boor. Blome en minse hure beej mekaar. Ik gaef ow ein ruuske, mien ruuske. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zo gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en vulle maag en mónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst de geldkraan ope. Dök verzolter en plezeer, Dit is Horst Promotie. Horst werpt een blik in de toekomst. Zónger blik kan Horst neet laeve, mit zo'n blik blief Horst gezónd. Zo'n blik kan welvaart gaeve, zo'n blik van eige grónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst de geldkraan ope. Dök verzolter en plezeer, tuinbouw. 't Werke zaot mich zoegezag in 't blood. Mer opins, dan giet 't nimmer zo good. Oerzake, dao kunde allein mer nao gisse. Ze zagte nog waal: we kunne noe eigelik neet misse. Dezelfde minse, dezelfde vrouw, noeits geinen tied en d'n tied giet zo gauw. Dezelfde buum, de loch nog zo blauw, gevuld spiet, gevuld berouw. 't Laeve ging veurbij, ik heb 't neet gemerk. Al die jaore hedde niks as gewerk. Gen hobby's, gen plezeer, nae, geinen tied. 't Werk waas alles, mer dat bin ik kwiet. 'tzelfde hoes, dezelfde straot, van boete dao lachte, mer van binne zo kwaod. Dezelfde minse, dezelfde praot, mit eure zeiver, mit eure raod. Ge zit op de bank en ge kiekt óm ow hin. Zólle dit, zólle dat, nae, ge het geine zin. Ge kiekt wat tv of door de raam, wat mót 't toch doon in Gods hiere naam? Dezelfde man, dezelfde hand, 'ne boem van 'ne kaerel en dorre plant. 'Tzelfde dörp, 'tzelfde land, ze schove mei aan de kant. Woe ik zoe zien d'r doezende, dat wet toch iederien. Mer die andere, dat zien andere. Dat bin ik neet, ik bin allein. Mer ik heb geine roeje cent mier. Dan mót ik nog efkes nao de flappentapper. Nao de flappentapper? Geldautomaat. Flappe oet die moer. Lekker gemekkelik. Dat vinj ik mer niks, dao kan ik neet aan wenne. Ach waat, alles went. Nou, kieke dan. Nou, mót ins kieke waat dao veur 'ne wazel stiet. Ja. U leert het ook nooit. Kaartje andersom. Ja, inderdaad. Nou, nou, de computer krieg pratjes. Veuroet dan. Wilt u geld opnemen? Jao, allich, daorum staon ich toch hie. Jao, det mót ich laeze. Mót e jaor intoetse. Weet u het wel zeker? Jao! Rustig nou. Toets het gewenste bedrag in, steit d'r toch? Oké. 50 gulde. Jao, dan mót geer toch ins kieke waat d'r nou weer zit. Gut, gut, kan het d'raf, als we dat maar hebben. Waat nou weer? D'r kump nog mier. Wilt u ook een bonnetje? Nae. Toch. Heeft u al een vakantie geboekt? Nae. Jao. Gaat u soms een huis kopen? Wij verzorgen de lening. Nae. Bent u soms toe aan een nieuwe wasmachine? Wij verzorgen de lening. Nae, ich wil mien 50 gulde. Zo, pas oetneme. Doot mer gauw, dalik vrot geer 'm nog op. En nou mien geld. Dao is het. Zo. Hems. Waat ein ding. Berg het mer good op. Ederein haet gezeen det geer hie geld oet die moer haalde. Ach, waat, ech, dit is Horst, neet Amsterdam. Jao, geer wèt mer noeit mit al die rieke toeriste, det trèk ouch anger volk aan. Help! Mien tas! Boeve! Help! Dit is de tango van de zakkenrollers, de snelle jonges van het dievenpad. Ze hebben alles, alles in de smiezen, schoudertassen, rode vliezen. Dit is de tango van de zakkenrollers, de snelle jonges van het dievenpad. Houd uw hand op de knip, beste mensen, of het is te laat. Ons vingers blieve al ze laeve jeuke. Wie gaon neet veuraan staon. Zien as altied prooi aan het zeuke. En bès snel ózze slag te slaon. Niemes maag iets aan ós merke. Onopvallend zien weej in staot. Vingervlug de tasse te bewerke. Weej zien de schimme van de straot. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jonges van het dievenpad. Ze hebben alles, alles in de smiezen. Schoudertassen, grote vliezen. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jonges van het dievenpad. Houd uw hand op de knip, beste mensen, of het is te laat. Die sjieke dames en hiere, ze meine zich wat mier, maar veur dit vak mótte ouch liere. Ós beroep haet ouch zien ier. Weej rolle stiekem door zakke. Ge het zoeas ge left. Wat we zeen, zulle we pakke. En beroep wo ge alles veur het. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jonges van het dievenpad. Ze hebben alles, alles in de smiezen. Schoudertassen, grote vliezen. Dit sjaaf. Ik weit det ik dao ins vanaaf waor. Ik ouch. En neet allein det. Zeg, höb geer ós pap en ós mam de lèste tied nog gezeen? Ik bin van de waek al ein paar kier aan de deur gewaes en ik höb getwetterduk gebeld. Niks, huur. Gods, geer ouch al. Wo zouwe die toch zitte den hielen tied? Gister bin ik nog efkes bie häör binne gewaes. Ik höb eine sleutel van häör hoes, es d'r ins ein kier neet is. Ge wet mer noeits, wa. Ik höb nog ein briefke op de taofel gelag, mer van niks gehuurd. Ik ving 't mer vreemd. Det is anders toch niks veur häör. Wo zouwe die toch oethange? Zo groeat is Horst toch ouch neet? Jao, en ik ving daobie, Nel, det... Nel, kiek ins toch. Det is toch ós mam mit ózze pap, of neet? Mer kóm. Waat zeen jullie d'roet? Ik meinde iers det det die van de Anko wore. Schaamde geer uch neet? Waat zeen jullie d'roet? Zo zeen v'r d'r veur altied oet. Hè, Fokke? Mer jao, dao is toch zeker waal niks bie? Ge mós uch schame, ge löp veur gek zo. Waat? Schame? Ge zeet zo jónk es ge wilt. En weej veule ós toch hip, hè, Fokke? Det dink ik, jao. Neet alles, wa. Mer mam, det geer hie midde door Horst loup mit zo'n aerobicpekske. Waat? Waat aerobicpekske? Niks aerobicpekske. Det is alderwets. Kan d'r net niks zulle bedoele. Oh, drie kier in de waek nao de Anko. En ik gaon weer es in ein trein. Det dink ik. Ik bin van de waek al ein paar kier aan de deur gewaes. En ik höb al minstens veer kier gebeld. Zit d'r waal, Thei? Weej mótte ós toch zo'n telefoonbeantwoorder aanschaffe. Wèt geer waal, zo'n antwoordapparaat. Niks d'rvan. En dan al die wazemuusters zeker en de dieve binnehale. Die weite det mer, jao, van de twee doon is ie. Nou, mer wo zien jullie dan? Weej zouwe toch nog waal ins aan de kant wille kómme. Weej beginne ós al zörg te make. Jao. Nörges veur nudig, mètjes. Nörges veur nudig. Weej höbbe 't gewoen drök. En geer geluif toch zeker neet det weej thoes achter de geraniums gaon zitte kieke wie det Rinus kump? Ik kan d'r nog neet aan dinke. Nou, wienie zit geer dan waal ins eine kier thoes? Weej wille toch nog waal ins eine kier ein tas koffie kómme drinke. En ik höb ouch neet eder moment van de daag de tied. Ik höb ouch mien werk. En weej dan? Ins kieke. Ins kieke. Hallo, hallo. Hoi. Zit ein bietje oet hie, hè? Jao. Zeg. Jao. Kent geer Frans en Fina oet Australië? Jao. Anneke. Anneke. Jao, jao, ze kómme mit mich nao tennis kieke. Es mien fanclub. Kóm mer zitte. Ik zit in 't 65-plus toernooi. Waat? Geer ouch? Ik ouch? Ik mót merke, dan mót ik mesjien waal taengeneuver aan. Ho, ho, ho. Ik maak ouch in, man. Waat zal ik ouch laote renne? Jawel. Is toch, haet 't d'r neet aan dinke det ik mien racket laot bespanne. Bie Meulendijks dwars doorhaer geslage, man. Ik höb van die harde perlwitte. Jao, van die Triton, man. Jao, die höb ik ouch. Zeg, mer geer kunt bie ós baeter in de straot gaon. Dao woont d'r ouch eine die opspint. Jao. Die is väöl baeter koop. Kan mich niks sjele. Zeg, kóm noe, weej mótte gaon, want 't is nog ein eindje wandele en um 11 oer mót ik op de baan staon. Amuseer uch mer. Tot donderdag, hè? Hoi. Tot donderdag, hè? Hoi. Waat is d'r donderdag? Dan gaon v'r toch mit hun zwemme nao Asse. Gert zag det det zo good waas veur de gezóndheid. Wa, Gert? Det dink ik, jao. Ik gaon d'r eens in de 14 daag hin. En mien hoed is al väöl zachter. Oh, det waal. Kump det van 't zwemme? Ik dach det geer nog... Ózze pap toch! Zeg, tot donderdag dan. En o, zeen ik merge nog waal op de baan. Gaon v'r vès traine. Zal det ouch dinke? Hoi. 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 Hé mam, dan kóm ik mergemiddig es ózze pap mót tennisse. Nae, nae, det kan ik neet, want dan mót ik nao de Clarinetics toe. Zal ik d'r mergenaovend efkes neve kómme? Nae, dan mótte v'r volksdanse. En det slaon v'r noeit euver. Zeet geer ouch op danse? Jao. Jao, mit ein gröpke. Ze zeen neet allemaol zo good, mer och, det hoof ouch neet. Dao geit 't zich ouch neet óm. 't Geit d'r zich óm 't same get doon. Jao. En waat haals se noe dao? De polka zeker, of de vleta? Nae, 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 niks polka of vleta. Allemaol boetelandse danse, oet Israël en zoe, euveral vandaan. Dinsdagmiddag dan? Nae, dan mót ich nao 't Ned. Det wèt geer toch? En dao dan ouch kómme koffie drinke, in de coffeeshop. Waat? Jao. Zit geer in de drugs? In de coffeeshop? Nae, nae. Bie d'r Lago, mit e gruupke van de welvaart. Zit geer ouch bie die pannelappenclub? Jao. Zal ich dan dinsdagmiddag efkes kómme? Ins kieke. Nae, dan mót Thei nao de bejaardekoer. Jao, ich trouwens ouch neet. Óm de 14 daag. Want ich bön ouch bie de dameskoer. Weej waere hiel väöl gevraog veur begrafenismisse. Ómdet weej altied tied höbbe. Jao, en 's aoves, dinsdig 's aoves, det is ós kaartaovend. En 's woensdigs, dan doon we koersbal. Oh, det is altied hiel gezellig, huur. Mer Thei, we kinne eigelik ouch waal ins ein kier euverslaon, huur. Want we vinge 't effe ouch fijn es ós kleinkinder ins ein kier aankómme. Jao, we vinge 't ech sjoon es die ins ein kier kómme, huur. Jao. En det vinge we, mer nog mieë bliejer es ze weer jóng zeen. En de kinder mei dan? Jao, dao höbs se geliek in. Dao höbs se geliek in. Ins kieke. Donderdigaovend. Nae, donderdigaovend kan ich ouch neet. Dao höbbe weej toneelrepetitie mit de bejaarde euver. Prachtig stök. Leefde in 't bejaardehoes. Mót ins kómme kieke. En dan mót Thei wandele en ich fietse en biljarte. En dan zeen we nog ein stök aan 't liere veur eine fieësmiddig in de schouwburg. En dan höbbe we ós vrunj oet Australië nog. Dao höbbe we 't ouch hiel drök mei. Jao, dan gaon we nog ein kier mei bubbele in 't kruidebad. En tennisse en nao de Calanettics. Weej dochte det weej 't drök hawwe, mer es ich ow zoe huur, dan... Ich waer al muoj es ich 't allemaol huur. Ich vinj det weej ein agenda mótte trèkke. Och, kind, dae höb ich thoes laote ligke. Wèt geer waat? Bel mich vanaovend precies óm half zeve. Anders bön ich weer weg. Kóm, ich mót gaon, want de kinder die kómme zoe thoes. Oh. Nou, en ich mót nog efkes nao 't Kruidvat. Gezichtscrème haole. Koup toch neet zoe'n rommel, nechje. Det baat toch neet. Doot waat mieër aan sport. Jao, mam. Es we 65 zeen, mam, hoi. Nao de 65, det zeen we toch waal dök. Nao de 65, dao höbbe we 't pas drök. Nao de 65 kómp de luch pas tösse. Waat höbbe we toch ein laeve es 65-plusser. De kinder zeen gevloge, weg oet häör nes. En weej zeen óngeloge, nog noeit zoe vrie gewaes. Weej rechte ós rögge en waere ouch neet stief. De jaore euverbrögke mit ein lenig lief. Nao de 65, det zeen we toch waal dök. Nao de 65, dao höbbe we 't pas drök. Nao de 65 kómp de luch pas tösse. Waat höbbe we toch ein laeve es 65-plusser. We kinne euver kieze, d'r is zoeväöl te doon. Babysitte en bezeuke beware we tot 't lèst. Geer moogt waal allemaol kómme, es in de planning pès. Nao de 65, det zeen we toch waal dök. Nao de 65, dao höbbe we 't pas drök. Nao de 65 kómp de luch pas tösse. Waat höbbe we toch ein laeve es 65-plusser. Stroo. Meziek. Wilhelminaplein, in 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, ja, la, la, la. Kapelmeister. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, wo buum de terrasse mit bladergreun ómgaeve. Wilhelminaplein, de vrijde van... Horst, wat hedde mie te bieje? Vertrèkke, dat is mien idee. Blieve, dao gaon ich ónger lieje. Ich gaon 't leefste hiel wied weg van hie. Ich wil in mien laeve wat prestere, mer gein sperrje staeke of servere. Ich wil waal ins wat anders zeen. Ich wil de wieje wereld in. Ich wil hie weg, want Horst is mer ein gaat. Ich wil hie weg, want straks is 't te laat. Ich wil wat zeen, ich wil wat waere. Ich wil ein showbiz-carrière. Ich höb 't hie in Horst al wat gezeen. Ich wil de wieje, wieje wereld in. Londen of leever nog Paries? Op miezelf, lekker eigewies. Raymond, Jean-Claude of Pierre. Lekker trouwe mit eine dikke miljonair. En es ich dan ins bloed in zee gooi, kóm ich mesjien nog oeit in Playboy. Ich wil waal ins wat anders zeen. Ich wil de wieje wereld in. Ich wil hie weg, want Horst is mer ein gaat. Ich wil hie weg, want straks is 't te laat. Ich wil wat zeen, ich wil wat waere. blikske haet gestaon. Angere zie van wied weg hie nao toe gekómme, zien neet thoes en wille noeits mier gaon. D'r zien d'r die nao ein anger land vertrokke, toch blief d'r al deur verlokke. D'r zien minse die wille 't dörp verlaote, d'r zien d'r die allein van trök kónne praote. Minse drome euver wat de toekóms ze zal bieje, minse drome euver vreuger tieje. Minse höbbe winse, blieve drome euver dinger die gewaes zien of nog kómme. Minse höbbe winse, blieve drome euver zake die gewaes zien of nog kómme. Huur en ein droom waor, det guf d'r staat plezeer, dan is d'n droom dao. Neet wied weg mier, mer hie, de mins kan zónger drome neet laeve. Wat ge neet höbt, det kan ein droom ouch gaeve. Es kinder ouch te väöl aan de kop blieve zeure, de dagelikse sleur ónbenat, kan 't op eine gooje daag gebeure det ge dinkt: ich bön väöl te lang getrouwd. En det ge dan in eine droom efkes vlucht en al dromend hiel tevreje zeut. In ouwe droom zeet ge allein in verre lande, in ouwe droom zeet ge wied vandan. Ligk ge in die zon op eindeloze strande, mer thoes mót ge weer tegenaan. Minse höbbe winse, blieve drome euver dinger die gewaes zien of nog kómme. Minse höbbe winse, blieve drome euver zake die gewaes zien of nog kómme. Huur en ein droom waor, det guf d'r staat plezeer, dan is d'n droom dao. Neet wied weg mier, mer hie, de mins kan zónger drome neet laeve. Wat ge neet höbt, det kan ein droom ouch gaeve. 't Is neet allein de jónge minse, neet allein de jeug, ouch weej drome van de gooje tied. Drome van ein sjoon toekóms, deut ós leuk, mer de alde tied, dao höbbe we meujelik neet. Soms waere drome waor in de toekóms, mesjien, en of det lök, det zulle we waal zeen. Minse höbbe winse, blieve drome euver zake die gewaes zien of nog kómme. Huur en ein droom waor, det guf d'r staat plezeer, dan is d'n droom dao. Neet wied weg mier, mer hie, de mins kan zónger drome neet laeve. Wat ge neet höbt, det kan ein droom ouch gaeve. Drome, drome van gelök, van riekdom en succes, van eine kier in 't volle lich te staon. En es 't euverdaag neet zo gemekkelik is gewaes, dan kunt geer 's aoves lekker laote gaon. Veur eine kier ein ster zien mit väöl pracht en praal. Veur eine kier gaon staon veur eine volle zaal. Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt. Das ist meine Welt, sonst ja nichts. But there is no business like show business. De aal is hie weer los aan. Laot de kleure noe mer euver de bühne kómme. Kènne moeier ein boel es in de Dames en hiere, veur ow trooje op, Ingrid Koots, Mat Kramer, Desiree Boets, Geert Jaster, Dorothy Cox, Leo Arps, Ria Geurts, Rob Driessen en Angelique Swinkels. Mark Vismans, Gert Allards, Jos Helmerich, Thei Helders en Jacques Geurts. Petra Thijssen, Diane Driessen, Wim Ducus, Paul Hansen, Thea Thijssen, Jos Keizers, Nelly Steenmets, Jacques Vismans en Anneke Vossen. Ós gasveulers, de ambtenare, Lambert Gerards, Jan Abbe en Jos van Beuken. De balletgroep ónger leiding van Jacqueline Fassotte. De balletgroep ónger leiding van Gertie en Irma Sanders. 't Orkes Ron van den Beuken, Jos Geurts, Lambert Joosten, Piet Hoebers, Ger Geurtjes, Hai Heeze, ónger leiding van Joep Mittermeijer. De Griem ónger leiding van Bertie van Vechel, 't licht en decor ónger leiding van Thijs Houwen, 't geluid ónger leiding van Jacques Jansen en Van Montfort Geluidstechniek. De tekste, meziek, regieassistentie en eindregie, Wim Hendriks, Joep Mittermeijer, Mariette Schaven en Marian Mittermeijer. En wiejer danke weej alle minse die achter de scherme zoväöl höbbe gedaon. Dank uch waal. Dames en hiere, nog efkes eur aandach. Gaer wil ik van de gelaegenheid gebroek make um namens alle speulers en ouk namens de regie, allemaol de minse dus die hie op de bühne staon en 't orkes, ouch sponsors, van harte te bedanke. Det geer het meugelik gemaak det weej hie deze revue moge bringe. Hartelik dank. En tot slot, dames en hiere, tot slot de burgemeister oetneudige veur ein klein slotwoord. Om niet uit de toon te vallen heb ik een rode stropdas aangedaan. Maar we hebben ook genoten, mensen. Ik wil het niet overdoen wat bij de aftiteling al gezegd is. Maar iets is er blijven hangen. Het team van spelers die je eigenlijk door de dag zo vaak meemaakt, die je zoveel ziet in verenigingen, in muziekverenigingen, in toneelverenigingen, in um en ums, in jongerenkoren. Overal zie je ze. Je ziet ze vanavond hier ook. Het zijn echt mensen die de ruggengraat vormen van onze samenleving, waar je op kunt bouwen en waar we allemaal van houden. dansketens lopen te leuren. Het is bijna niet om aan te zien hoe ijverig dat ze zijn. Maar meer lopen dan werken, geloof ik. Ook de drie dames die met die boa's aan het rondzwieren waren, die hebben mijn hart echt gestolen. En toen ik vanavond hier kwam, zei ik tegen mevrouw: "Mag ik op de hoek zitten?" Vorige keer kwamen ze namelijk, maar toen zat ik aan deze kant van de zaal, kwamen ze inderdaad naar de hoekpositie toe. Maar gelukkig verdelen ze hun charmes goed over de gemeenschap. En hoop ik dat het slotwoord dat zij gezongen hebben, dat we het hier in Horst mogen houden op al de hoeren, dat dat bewaarheid mag zijn. Ik denk dat wij heel blij en heel content kunnen zijn met het feit dat wij zo hebben kunnen rekenen op de sponsors. Het gemeentebestuur, hier bijna voltallig aanwezig, op de gemeentesecretaris na die de griep heeft, anders was die ook hier geweest, hebben kunnen leren ook wat van de activiteit van de gemeenschap. En wij zien dat op zoveel plaatsen. We zien dat bij de sportvereniging Wittenhorst, sponsors en de gemeenschap die samen een succes kunnen maken. We zien dat bij de streekboerderij Melderslo, waar sponsors en gemeenschap samen een nationaal museum voortbrengen. En ik moet u dat vertellen. Bij de opening heb ik het verhaal gehoord dat bij de wedstrijd Een kern waar pit in zit, Melderslo natuurlijk gewonnen heeft. Harry Litjes mocht naar prins Claus gaan om de trofee in ontvangst te nemen. En prins Claus zei tegen Harry Litjes met zijn 80 vrijwilligers, dat mag ook wel eens gezegd worden dat Horst dat eigen is. Prins Claus zei tegen Harry Litjes: "Wat is dat eigenlijk, een streekboerderijmuseum?" Toen zei Harry: "Koninklijke Hoogheid, komt u eens op een zondagmiddag bij ons gewoon kijken en breng de vrouw maar mee." Zo eenvoudig gaat dat, maar je ziet ook hoe fraai dat het is dat particulier initiatief, sponsors en gemeenschap samen iets tot stand brengen. En vanavond hebben we het opnieuw gezien. Sponsors en gemeenschap brengen iets tot stand waar de gemeenschap van houdt. En je ziet uit wat er gebracht is: de jonge, talentvolle danseressen, het prachtige huisorkest, de acteurs en actrices, de zangeressen. En niet te vergeten ook de commissie die niet genoemd is, die wel de aftiteling verzorgd heeft, de club van Paul Beurskens, de club van het Gasthoes, die toch ook mede gezorgd heeft dat het hier vanavond allemaal goed is verlopen en dat het ook alle andere avonden goed zal verlopen. Ik wil ze graag toch ook eens noemen en ik zou u willen vragen, geef hen ook een applaus. Ik kom tot mijn slot. Ik heb een probleem. Toos, ik zou zo graag Horst kunnen spreken, maar het kan het niet, maar ik zal het proberen. Het mooiste liedje vond ik aan het begin vanavond, het allermooiste wat hij gezongen heeft. De man die alleen bleef. Ik vond het werkelijk klasse wat hij gedaan heeft, maar ik vond ook heel mooi: Horst, mit ow blief ik verwaeve. Mag dat zo zijn voor ons allen. Dank u wel.